المحافظين اللي يلتحقوا بنا في هذا اللقاء الصحفي المشترك دونك ما بين حزب العمال والدكتور عمر ماريكو اللي هو رئيس الحزب المالي اللي اسمه سادي اي سوليداريتي افريكان لا ديموكراسي لانديبوندونس التضامن الافريقي من اجل الديمقراطيه والاستقلال معذره على التاخر في الواقع انا هي السبب نسيت روحي متعودين نستناو الصحفيين اللي يتاخروا من المره هذه انا نسيت روحي بديت نطلع على الاعلام وتوقفت عند حكيم لالام مون نيفو ادوري بديت نقرا في حكم سابعك ما قدرتش نتوقف حزب سادي إذن حزب التضامن الإفريقي من أجل الديمقراطية والاستقلال هو حزب صديق وشقيق يحتل مكانة هامة جدا في بلاده في مالي الشقيق وعنده تاريخ نضالي عريق من أجل الاستقلال من أجل الديمقراطية من أجل سيادة نتاع مالي من أجل حقوق الشعب المالي ومن أجل التضامن الإفريقي طبقا للتقاليد العابرة للقارة الإفريقية واللي تشكلت وتقوات خاصة إبان النضالات التحررية نتاع الشعوب من أجل الاستقلال علاقاتنا مع حزب سادي الشقيق تعود لسنة 2011 بالتدقيق من قبل كنا نعرف بعض ولكن قوات العلاقات منذ 2011 بمناسبة مؤتمر الطوارئ الدولي ضد الحروب الاحتلالية من أجل سيادات الأمم اللي كان دعا ليه الاتحاد العام للعمال الجزائريين وحزب العمال اثر غزو ليبيا وتدميرها بالتدخل العسكري الخارجي تحت مظلة ناتو كانت للحزبين كان للحزبين نفس الموقف الرافض لذلك التدخل وكانت لنا نفس القراءة فيما يتعلق بإسقاطاتها على كل المنطقة والجميع يعرف أنه مباشرة بعد ذلك أول ضحية كانت مالي الشقيقة فإذا علاقاتنا نستمدها من تقاليدنا المشتركة من كل التنسيق اللي كان موجود ما بين قياديي الثورات التحررية وكل تطلعات نتاع شعوبنا نحو جعل القارة الإفريقية اللي احنا جزء منها لا يتجزأ يجعلها يعني سايد فيها السلام والأمان والرقي بعد تحرر الشعوب من نير الاحتلال ما بين حزب سادي وحزب العمال العديد جرت العديد من اللقاءات الثنائية في مالي وفي الجزائر وفود اللي تنقلت من مالي يعني رفاق القياديين جاو زاروا الجزائر مرارا في الواقع عندهم علاقات كثيرة في الجزائر ونحن أيضا كان فيها تنقل لعضو قيادي اللي شارك في اجتماعات وتعرف على الأوضاع هناك في مالي عن كثب ذلك لأننا في حزب العمال وفي حزب سادي واعيين جيدا بأنه مصيرنا مشترك مصيرنا مشترك ليس فقط بسبب الحدود اللي تجمعنا وحتى بين العلاقات العائلية اللي عابرة للبلدين
ولكن بسبب العلاقات التاريخية الليان هيستوريك اللي عندها علاقة باستقلال البلدين. ففي النقاشات اللي دارت دوما بيننا في اللقاءات المباشرة أو عبر الهاتف ووسائل التواصل الأخرى دائما تطرقنا للوضع في مالي، لأنه الجميع يعرف الأوضاع المترتبة عن التدخل الخارجي، ولكن من قبل ذلك عن الفوضى العارمة اللي عمت في مالي. ويدور النقاش حول كل منطقتنا المشتركة اللي هي معنية بكل هذه التطورات. إذا تشرفنا مرة أخرى بزيارة وفد مكون من رئيس إذا حزب سادي اللي هو معنا اليوم الدكتور عمر ماريكو، واللي هو في نفس الوقت نائب بالمجلس الوطني المالي. وعندما التقى مع لجنة الطلبة تاع المنظمة الشبانية تاعنا يوم الجمعة حكى لهم على تاريخ النضال، حيث هو أيضا انطلق من النضالات الطلابية في التسعينيات، وكان قائد للنضالات الطلابية والحراك الطلابي. ورافقه في هذه الزيارة الأمين الوطني تاع حزب صادي المكلف بالعلاقات الخارجية، واللي اسمه يحيى آر محمد علي، واللي هو ما قدرش يكون موجود معنا الآن لأنه عنده ارتباطات أخرى. مثل ما قلت هذوما الأشقاء يعرفون جيدا الجزائر، عندهم علاقات قديمة جدا، ومن بينها حتى علاقات مع الراحل أحمد بن بلة. منذ أن حلوا ببلادنا إذا يوم الأربعاء دارت بين نقاشات ثرية جدا حول التطورات الجارية في مالي في منطقتنا ونوعا ما في بلادنا من الجوانب الأمنية وجوانب أخرى، وكيف تطرقنا لكيفية تقوية العلاقات ما بيننا. وسوف نواصل النقاش قبل ما يغادروا حول المبادرات اللي يمكن أن نتخذها مع بعض على المستوى الإفريقي والدولي خدمة لأممنا، يعني للدفاع عن أممنا ضد التدخلات الخارجية، ضد كل أشكال النهب، وفي ذات الوقت إعطاء دفع لإحياء تقاليدنا الإفريقية اللي طرقت عليها في بداية التقرير. في أثناء تذكيره للأسباب التاريخية التي أغرقت مالي في الفوضى وفي الدمار والعنف، دكتور عمر عاد لمخطط التصحيح الهيكلي اللي كان قاتل في مالي. Il est donc revenu, il a mis au centre les plans d'ajustement structurel qui étaient meurtriers au Mali, اللي دمروا كل المؤسسات العمومية، ما بقات ولا مؤسسة، والمرافق العمومية، مما تسبب في تفسخ سياسي واجتماعي فظيع، وزاد نشر الفساد أكثر وأكثر. كما عاد لعدم معالجة المشاكل السياسية اللي ظلت مطروحة في مالي بعد الاستقلال، مثل ما كان الحال بالضبط في بلادنا. وهذه الأسباب وأخرى هو سيتطرق إليها أحسن مني، هي التي أوصلت مالي للانحراف الدامي طيلة السنوات الأخيرة، مما فتح الباب للتدخل الخارجي العسكري،
واللي أصبح يهدد الآن كيان مالي كدولة في وحدة ترابها وفي تكاملها. سوف أترك له يعني الفرصة لتقديم كل العناصر، لأنه بطبيعة الحال هو أدرى مني، وأيضا للتطرق لنضالات حزبه من أجل الدفاع عن مالي، وللتطرق للأوضاع في المنطقة وللأفق، أيضا للأفق، لأن حزب مالي يناضل ميدانيا، ومثل حزب العمال لا يستسلم أبدا مهما كانت الصعاب. وبالتالي تحدثنا عن الأفق وسوف نواصل الحديث. أريد فقط هنا أن أذكر السيدات والسادة الصحفيين أننا نحن في حزب العمال، وبالتدقيق نحن نكافح لتوقيف الانحرافات الحالية، حتى لا يحدث في بلادنا سيناريو مماثل للسيناريو الرهيب اللي غرقت فيه مالي. لكني لن أحرج ضيفنا أكثر بالشؤون الداخلية، لأن حزب سادي من أنصار عدم التدخل في شؤون البلدان الأخرى، يعني محترمين للسيادة الوطنية متاع بلادنا متاع كل البلدان. سوف تكون لنا مناسبة للتطرق للقضايا الوطنية والتداعيات الجديدة، لكنني أريد بهذه المناسبة أن أوجه نداء لكل الإعلام الجزائري السمعي البصري والمكتوب فيما يتعلق بالتطورات التي نعتبرها نحن إيجابية في فلسطين، جد إيجابية. اسمحوا لي أن أوجه permettez-moi donc d'exprimer un reproche، لأنه على خلاف يعني أوضاع أخرى، الانتفاضة الأولى والثانية والعدوان الإجرامي الإرهابي على غزة وعلى كل مكونات الشعب الفلسطيني، أين كان الإعلام الجزائري دائما في الطليعة؟ نحن نسجل يعني أنه التغطية الإعلامية حول التطورات الهامة جدا في فلسطين منذ أسابيع غير كافية، وبالتالي هي غير مطابقة للتقاليد الجزائرية اللي الإعلام الجزائري دوما هو اللي يعبر عنها، خاصة وأنه الأمر يتعلق باندلاع مسار ثوري. C'est un processus révolutionnaire. اندلاع مسار ثوري، ويوم الجمعة الماضي كان يوم غضب. C'était la journée, le jour de la colère. بنداء من كل الفصائل، وهذا شيء مهم جدا، كل الفصائل الفلسطينية، مما يعني يجسد لحمة الشعب الفلسطيني ووحدته في كل الأراضي الفلسطينية، لأنه هذا المسار الثوري انطلق من أراضي 48 اللي متواجد فيها الكيان الصهيوني، وانطلق لغزة، انتشر في غزة وفي رام الله، وتوحد مصير الشعب الفلسطيني واللاجئين في المخيمات بلبنان وبالأردن، لأن اللاجئين اللي هما كانوا في سوريا اضطروا للرحيل مرة أخرى بسبب همجية داعش واستهدافهم من قبل كل الأطراف. إذن توحدت كل مكونات الشعب الفلسطيني حول مطلب جوهري تاريخي غير قابل للتقادم ولا للإسقاط، ألا وهو تحرر وتحرير كل الأراضي الفلسطينية. هذا تطرقنا إليه بالأمس نحن بمناسبة ذكرى 17 أكتوبر 1961، لما المهاجرون الجزائريون في المهجر اللي كانوا بفرنسا باريس بالضبط خرجوا في مسيرات حاشدة
للمطالبة بحقوق الشعب الجزائري، وسلط المستعمر قمع همجي شرس راح ضحياته أكثر من 300 مواطن ومواطنة، من بينهم شباب صغار في السن، وبذلك اختلطت دماء كل مكونات الشعب الجزائري في داخل الأراضي وفي خارجها، علما أن مالي الشقيقة كانت من بين البلدان التي لم تناصر فحسب الثورة الجزائرية، بل كانت بلد إيواء للاجئين ولثوار جزائريين. الثورة الفلسطينية إذن استعادت أنفاسها، الأمر لا يتعلق بانتفاضة ثالثة بل باستعادة الثورة لأنفاسها، لأن الثورة لم تمت في فلسطين أبدا وإطلاقا، لأن الظروف الهمجية اللي سلطها الكيان الصهيوني هي اللي تأجج الفتيل، تعاود تشعل كل مرة فتيل الثورة. هذه المرة شفنا أجيال جديدة من شباب الفلسطينيين لم تنهكهم النكبات والانتكاسات، يستعملون وسائل جديدة في النضال، من الدهس والطعن وكل الوسائل الأخرى اللي يستعملوها الثوار. الشعب الفلسطيني يعترف بالجزائر كالبلد الوحيد اللي يدعم حقيقة قضيته، فشفنا الأعلام الجزائرية ترفرف في المظاهرات وفي الاعتصامات وفي أيدي الشباب اللي كانوا يرموا الحجارة. هذا مصدر فخر واعتزاز بالنسبة لنا، لكن يجب أن نستحق هذا الاعتراف ببلدنا وبنا كشعب. إذا كانت المظاهرات ممنوعة خاصة في العاصمة للتعبير عن تضامننا المطلق بل ونصرتنا لقضيتنا الفلسطينية، فأعتقد أنه للإعلام دور جوهري في هذه المحطة الهامة في تاريخ الثورة الفلسطينية. 43 قتلى، حوالي 800 معتقل جديد اللي يجيوا يطولوا القائمة تاع آلاف المعتقلين، أزيد من 4000 جريح. ولكن أيضا تمكن الثوار الفلسطينيون من قتل بعض الجنود الصهاينة ومن جرح عدد آخر في عمليات بطولية، لأن الشباب الثائر في فلسطين يعبر عن عزم في القضاء على هذه الظروف الوحشية التي سلطها عليه المحتل الإرهابي الصهيوني. ويجب أن لا ننسى أن الكيان الصهيوني بدأ يغرق من الآن في أزمة اقتصادية قد تكون أكبر من الأزمة التي غرق فيها لما كان يقصف غزة، فالمؤشرات في الأحمر انطلاقا من السياحة، والمسؤولون الصهاينة يعترفون بأنه لو استمرت هذه الهبة الثورية 20 يوم فقط سوف ينهار كليا اقتصاد الكيان الصهيوني. نحن نعتبر أنه هذه التطورات الثورية هي متنفس لكل المنطقة، متنفس للمسار الثوري في لبنان، وهي عنصر نظام سيتان فاكتور دور في هذا الفوضى العارمة والفظيعة التي تغرق فيها كل منطقة المشرق. Oui, c'est un facteur d'ordre dans le désordre monstrueux dans lequel est plongée toute la région du Moyen-Orient وفي ليبيا. وبطريقة أخرى عند الشقيقة مالي، فكل انتصار وكل تقدم
للقضية الفلسطينية سوف يكون لصالح كل شعوب المنطقة في المشرق وفي المغرب لأن القضية الفلسطينية مركزية c'est une question nodale لأنها نتاج لعلاقات الهيمنة ما بين الإمبرياليات العلاقات المنسوجة بعد الحرب العالمية الثانية حيث المنتصرين في الحرب العالمية الثانية قرروا تمزيق فلسطين وإنشاء الكيان الصهيوني بقرار أممي جائر فهاد الهبة الثورية الجارية منذ حوالي شهر وحدت الشعب الفلسطيني وأكدت أن تحرير كامل فلسطين هو الشرط لعودة السلام في فلسطين وفي المنطقة لأنه الشرط لعودة 6 ملايين لاجئ اللي هم ثلثي الشعب الفلسطيني المشتتين في مخيمات اللاجئين في المنطقة وفي مختلف بقاع المعمورة وبالتالي أنه تحرير فلسطين اللي يكرس ويفسح المجال أمام تشييد الدولة الفلسطينية الواحدة على كامل تراب فلسطين دولة ديمقراطية لمواطنيها المتساويين في الحقوق بغض النظر عن الديانة أو عن الأصل مثلما كان مصرح به في الميثاق المؤسس للثورة الفلسطينية أي لفتح ولمنظمة التحرير نحن في حزب العمال عندما نحارب في الجزائر نحارب كل المخاطر الداخلية والخارجية التي تستهدف كيان الأمة واستقلالية قرارها فنحن نسعى في نفس الوقت لتستعيد الجزائر رونقها ومكانتها دوليا لأن كل تقهقر في السياسة الداخلية تكون له إسقاطات وإنعكاسات وخيمة على السياسة الخارجية تلكم هي المقدمة التي أردت عرضها عليكم وأحيل الآن الكلمة دون إطالة للدكتور عمر ماريكو رئيس حزب صادي من مالي الشقيق فليتفضل Merci beaucoup. Je remercie la camarade secrétaire nationale, secrétaire générale du Parti des travailleurs d'Algérie, le camarade Youssef que nous avons, qui est pratiquement notre intendant, camarade. Je vous remercie. C'est un immense plaisir pour moi de me retrouver devant la presse algérienne pour partager un peu avec vous nos sentiments et les luttes que nous faisons et apprendre par vos questions, vos commentaires et comment en Algérie on voit la situation. Nous le savons beaucoup parce que nous partageons beaucoup de choses avec le Parti du Travail en termes d'échange et ça nous intéresse beaucoup, ça nous a beaucoup intéressé d'être là depuis longtemps. L'occasion est ainsi trouvée et nous n'allons pas nous priver de dire ce que nous pensons réellement. Et la camarade vient de m'insuffler encore une fois ce concept de l'Algérien, le nationalisme, en s'exprimant clairement dans la langue nationale. Ce qui me donne aussi des idées. Ça veut dire qu'au Mali, nous avons l'habitude de faire nos conférences de presse en français et de faire la traduction après ou de parler après en bamana ou dans la langue, dans une autre langue nationale, et après la conférence de presse, je crois que elle m'a donné le chemin à suivre, c'est-à-dire que désormais aussi je ferai mes conférences de presse en langue nationale, et maintenant la traduction on la fera autrement, parce que la presse devant laquelle on est très souvent au Mali aussi s'exprime dans la langue que nous exprimons. En tout cas, merci, et je ne suis pas surpris par cette attitude-là. Et il me plaît ici de rendre hommage au peuple algérien. D'abord, saluer la presse qui est sur place, mesdames et messieurs,
pour votre mobilisation. Mais il me plaît de rendre un grand hommage au peuple algérien, parce que nous sommes venus à un mois où l'Algérie est encore en train de faire revivre ce qui a été horrible dans cette colonisation que vous avez connue, que nous avons connue, et que certains pseudo-intellectuels s'évertuent à trouver des facettes positives à la colonisation. L'Algérie est en train de faire revivre au monde, à l'Afrique en tout cas, que la voie à suivre, c'est de très souvent réchauffer le plat de l'impérialisme et du colonialisme pour que la jeune génération comprenne d'où elle vient. Au Mali, nous avons connu beaucoup d'atrocités que nous n'évoquons pas, et à tort. On a connu le massacre des peuples Bambara pendant la colonisation. On a connu les massacres des peuples Bois, c'est les ethnies maliennes, pendant la colonisation. On a connu aussi le massacre des peuples Touareg pendant la colonisation. Et nous avons connu le massacre des anciens combattants partis servir la France et qui, au retour, pour leurs droits, ont été massacrés à Tcharoy, au Sénégal. Autant d'événements très douloureux et que nous devons de temps en temps rêver, mettre sur la surface pour éduquer la génération actuelle. Parce que la situation actuelle est telle que nous sommes inondés par la presse étrangère, inondés par les réseaux sociaux qui ne rapportent pas toujours ce qu'a été l'Afrique et ce que l'Afrique connaît aujourd'hui. Et donc, rendre hommage donc au peuple algérien et rendre hommage au Parti du Travail, les travailleurs d'Algérie pour son combat de soutien au peuple palestinien et tout le peuple algérien. Le Mali est avec ce combat, sous le régime du président Modibo Keïta. À peu près 3 ans après l'indépendance du Mali, nous avons rompu les relations diplomatiques avec Israël. Et depuis jusqu'à aujourd'hui, le Mali n'a pas de relations diplomatiques avec Israël. Et nous ne le regrettons pas, nous soutenons le peuple palestinien. Peut-être que la ferveur de cette période que nous avions, cette ferveur n'existait plus à cause de beaucoup de chamboulements que nos pays ont connus depuis ce qu'on a appelé la chute du mur de Berlin, l'installation de la pensée unique, la mondialisation, la mauvaise idéologie, tous les épithètes qui servaient simplement à farder l'exploitation horrible auquel nos peuples sont font l'objet sur le plan international par l'impérialisme et aussi par les représentants qu'ils ont su créer dans nos différents pays et qui sont extrêmement riches mais qui sont incapables de faire produire nos pays pour l'intérêt de nos peuples. Alors donc le combat devient très complexe en Afrique aujourd'hui. Le Mali a connu des moments extrêmement difficiles parce que le régime du président Modibo Keïta, qui a pris l'indépendance, qui a conduit le pays à l'indépendance et qui a, comme elle a si bien dit, été de tous les combats panafricains pour l'indépendance, commencé par l'Algérie, soutenu l'Algérie, qui a soutenu le Vietnam en guerre, qui a soutenu l'AMC, qui a soutenu le Congo, et qui, pour son désir d'indépendance, a créé sa monnaie, a travaillé dans le sens d'une rupture économique avec la puissance étrangère, ce régime a été justement balayé. Il a payé de son nationalisme et de sa conviction révolutionnaire par un coup d'État que le régime France, que la France a fait subir au Mali en 1968, le 19 novembre 1968. Depuis lors, ceux qui ont pris le pouvoir à Bamako ont travaillé méthodiquement avec la répression aidant à liquider la puissance publique, à installer dans notre pays la corruption, le détournement de deniers publics, toute valeur que notre société rejetait, ils l'ont installée de façon très intelligente, de façon méthodique, tout en gardant le vernis du nationalisme que le régime de Modibo Keïta avait su insuffler au peuple malien.
Il a fallu le soulèvement des élèves étudiants du Mali en 1990, soutenu par des associations politiques, très souvent d'obédience marxiste-léniniste, clandestine, pour arriver à bout de ce régime-là. Mais qu'est-ce qui a facilité la chute de ce régime? Qu'est-ce qui a permis la chute du régime? C'est justement le plan de développement du régime de Modibo qui a été mis en cause et dont les effets avaient commencé à disparaître dans les années 80, que le régime a ouvert la voie vers l'endettement effréné, vers l'application du programme d'ajustement structurel. Le programme d'ajustement structurel du Fonds monétaire international et de la Banque mondiale, qui a poussé le pouvoir à liquider toutes les sociétés et entreprises publiques que le Mali avait. Pour vous dire qu'en 1968, sous le régime de Modibo Keïta, un seul exemple, le Mali avait 19 avions qui n'ont jamais été pilotés par quelqu'un d'autre que des Maliens, avec des mécaniciens et tout, grâce à l'aide évidemment des pays de l'Est. On avait 19 avions et aujourd'hui on n'en a pas un seul. Ça, c'est un exemple que je vous donne. Alors donc, la puissance publique a été liquidée, on a dit que le public n'était pas intéressant, que personne ne s'occuperait du public, que le public ne pouvait pas être le moteur de développement, qu'il fallait aller vers le privé. Et quel genre de privé le régime voulait nous conduire, nous a conduit? C'est le privé construit par eux-mêmes, des sociétés vendues et rachetées par eux-mêmes, et qui était un privé pratiquement improductif, rentier, collé à l'État, au marché de l'État. Et de temps en temps soutenu par les firmes internationales. C'est ce genre de privé qu'on a connu. Et les conséquences ont été dramatiques sur le système scolaire. L'école publique a commencé à disparaître. La santé a cessé d'être gratuite, elle a été mise sur la charge de chaque citoyen. Et les écoles ont commencé à construire, à fabriquer des chômeurs potentiels, plus les chômeurs de la fonction publique, et une économie qui ne se développait pas, qui ne créait pas d'entreprises, qui ne créait pas d'usines. Nous sommes retrouvés dans une situation de cette nature-là. Les jeunes ont choisi d'aller à l'immigration, l'exode rural, la paupérisation a commencé à atteindre tous les secteurs de la vie. C'est ce que nous avons connu. Alors, avec le programme d'ajustement structurel, évidemment, tout le monde a compris que le Mali venait de connaître un virage tel qu'il fallait que les gens prennent leurs responsabilités. Et le son de cloche a été donné. Le son de cloche a été donné par le mouvement étudiant et le mouvement des enseignants. Nous avons eu le privilège d'être dirigeant du mouvement étudiant des années 80 et des années 90. Évidemment, notre combat n'est pas un combat isolé. Le combat d'aucun de nos peuples n'est un combat isolé. Il y a eu ce qu'on a appelé le vent d'Est, la chute du mur de Berlin, et de l'autre côté, il y a eu François Mitterrand qui a appelé ses dirigeants africains à l'ordre, en leur demandant de venir à la démocratie, parce que Mitterrand était conscient, la France était consciente du fait que les luttes qui se développaient dans les pays africains finiraient certainement par remporter les régimes qui étaient à leur totale dévotion. Donc il fallait tout faire pour cantonner ces combats. Soit les dictateurs prenaient l'oripeau des démocrates, ou la France les lâcherait et accompagnerait donc ces mouvements politiques en les cantonnant dans les limites des proportions qui puissent respecter les intérêts français. Si bien qu'on nous a attribué le vent d'Est, ben, à l'époque, bon, je dis à qui veut l'entendre, que s'il y avait l'Est, le Bénin se situe à l'Est du Mali. Il y a un parti au Bénin qui s'appelle le Parti communiste béninois qui a fait un travail formidable de mobilisation du peuple béninois et qui était peuple béninois qui partait à l'assaut du pouvoir
Lorsque les Français ont sorti avec une certaine classe politique berlinoise les fétiches de la conférence nationale, les conférences nationales ont vu le jour à partir du Bénin. Au moment où le Bénin se mobilisait, où au Togo on ne pouvait même pas parler du mot démocratie, le peuple togolais a commencé à se révolter. Au Mali, on se révoltait. Au Burkina Faso, on se révoltait. Alors, donc, ils ont sorti de la formule fétiche des conférences nationales pour accompagner le discours de la boule, ainsi qu'entonner les combats de nos différents peuples. Nous avons dit que s'il y a un vent à souffler, un vent de révolte à souffler sur le Mali, c'est certainement le vent du Bénin. Ce n'est pas le vent d'Est. Le vent du Bénin, le Bénin à l'Est du Mali, il est antérieur au vent qui a balayé le mur de Berlin. Alors donc, tout ça, c'est des subterfuges idéologiques, c'est des méthodes idéologiques de pouvoir infantiliser les peuples africains pour nous faire admettre que nous sommes incapables de bouger si le maître colonialiste ne sonne pas l'alarme. Et nous avons connu notre révolution, plus de 200 morts en 72 heures d'affrontement avec le régime en place. Encore une fois, il me plaît de remercier le peuple algérien parce que la première fois, le premier contact que j'ai eu avec l'Algérie, c'était de convoyer les blessés dans l'hôpital central des armées d'Alger. Le régime algérien à l'époque a prêté main forte au Mali parce que nos structures étaient débordées, il y avait des cas qu'on ne pouvait pas traiter. J'ai accompagné pour la première fois que je vienne en Algérie, c'était accompagner ces blessés. Et ici en Algérie. Alors donc, nous avions pensé qu'avec cette révolution, on allait pouvoir enfin être un pays souverain, réellement indépendant. Mais ça n'a pas été le cas, parce que déjà, nos révolutionnaires, ceux qui ont pris la direction de ces mouvements, en 1990-91, se sont tout de suite transformé en nouveau chef et ont accepté la conférence nationale alors que le pays n'avait plus besoin de conférence nationale. La conférence nationale, il fallait la retirer, la faire faire par le régime en place, mais dès lors qu'on, dans un élan révolutionnaire, on a réussi à balayer ce régime-là, pour nous autres, c'était une constituante qu'il faut mettre sur place. Il fallait aller à une étape supérieure. Nous avons été vaincus et ceux qui ont été soutenus par la France, avec le nouveau commando parachutiste qui venait fraîchement débarquer de l'école de guerre de Saint-Cyr. Alors, on a cantonné notre combat, on a dilué et nous sommes retrouvés entre les mains de gens qui ont demandé, avec lesquels on a fait une transition, transition, élection, et ces nouveaux riches ont repris l'appareil d'État en main pour rester, pour le laisser intact les relations entre nous et les puissances étrangères, d'une part, d'autre part, pour continuer avec beaucoup plus de subtilité ce que le régime en place, qui venait d'être balayé, avait installé sur notre pays, les privatisations sans bilan, l'application, les yeux fermés de toutes les mesures du FMI et de la Banque mondiale. Parfois même, on faisait passer des mesures qui servaient le régime, qui sert le régime en place, sous le couvert de mesures du FMI et de la Banque mondiale. Les conséquences de ces politiques-là ont fait que, évidemment, le capitalisme même par essence, c'est le développement inégal entre les villes et les campagnes. Mais avec le capital financier incarné par le FMI et la Banque mondiale, c'est devenu plus grave encore pour les économies faibles comme la nôtre. Ce qui s'est passé, c'est que l'État s'est retiré de la puissance publique, comme je l'ai dit, l'école, la santé, l'emploi sont devenus très précaires pour l'ensemble des citoyens de ce pays. Et les régions comme les régions du Nord, déjà faibles, ont connu doublement la crise ou triplement la crise. Cette situation a continué avec les élections évidemment et tout. Nous sommes retrouvés dans un régime qui a laissé développer l'insécurité au nord du Mali, a laissé développer les trafics de la drogue au nord du Mali, a laissé développer une nouvelle forme de commerce très intéressant pour le régime en place, c'est-à-dire les prises d'otages et les rançons d'otages. Que
À Bamako, on se partageait allègrement avec ceux qui prenaient les otages au nord du Mali. Le Mali s'est paupérisé. Il y avait un pôle de gens extrêmement riches, riches de la drogue, riches des rançons, riches des subsides du FMI et de la Banque mondiale, riches des subsides de la vente de nos sociétés et entreprises publiques. Alors, donc, les gens n'ayant pas la même réaction, il est clair que une certaine insécurité s'est développée au nord du Mali. Cette insécurité s'est développée à telle enseigne que, à chaque fois quand des combats se faisaient au nord du Mali, c'était l'occasion, et pour les chefs de ces mouvements de rébellion, et pour les gens dans le sérail du pouvoir de s'enrichir. C'était toujours l'occasion de s'enrichir, les négociations et là. Comme nous ne sommes pas un pays fermé et que nous sommes un pays qui vit dans un monde, et ce monde dominé par les puissances financières, alors il est clair que nous ne pouvons pas échapper à l'ordre établi par les puissances étrangères. Cet ordre qui a été établi, l'Europe souffre de la boulimie des chefs européens, des classes au pouvoir. Les États-Unis souffrent, le peuple américain souffre. Alors il faut que, pour éviter les explosions sociales et de beaucoup d'autres choses et permettre au capital de fructifier, il faut trouver la réponse dans les pays faibles. Il faut aller pressurer les pays faibles, avoir plus de moyens financiers là pour avoir plus de profits, faire plus de profits, et aussi quelque part calmer aussi le jeu pour que le capital se développe. Et toute une stratégie d'attaque des États-nations a vu le jour parce que le capital refuse maintenant de s'adapter avec les États-nations. Les États-nations deviennent des obstacles. Quelle que soit leur orientation, deviennent des obstacles. Il faut morceler les pays, il faut installer des États voyous, il faut... Et j'ai été surpris, en tant que député, nous sommes allés à Bruxelles pour assister à ce qu'ils ont appelé une conférence qu'ils ont organisée, que l'Union européenne a organisée. Ils ont appelé cette conférence-là les territoires responsables. Les territoires responsables. La décentralisation, c'est les territoires responsables font suite à la décentralisation. Décentralisation que nous a du reste été imposée. La décentralisation, les territoires responsables. Ça veut dire qu'en réalité, on morcelle les pays africains parce qu'on dit que l'État postcolonial ne peut plus assumer les besoins de ces pays, des populations. Donc on rend les populations dans un territoire donné responsable, c'est-à-dire leur permettre d'avoir des responsabilités, des liens directs avec les firmes internationales. Il n'y a eu qu'un seul parti ce jour-là qui a pris la parole, qui était dans la même direction que nous, pour fustiger ça. C'était le parti La Gauche Allemande, ça s'appelle ça Die Linke. C'était les seuls qui étaient dans la même position que nous autres, et nous-mêmes, nous étions isolés dans notre pays, les autres députés étant venus, parce qu'aujourd'hui, c'est la chanson en Afrique, comment est-ce qu'on peut avoir de l'argent? Quand on veut liquider une société, entreprise publique, on dit, quel droit vous allez nous payer? Quel droit nous allons payer? Les gens ne se soucient plus de l'outil de travail, chacun est en train de donner un peu, petitement, de la manière la plus inconsciente possible, excusez-moi l'expression, je vais l'utiliser dans un sens politique, le fait de n'avoir pas une conscience politique, on est en train de creuser sa propre tombe pour l'avenir. Alors donc, les territoires responsables, c'est une expression que j'ai trouvée chez eux là-bas comme étant une manière de mettre en cause les États-nations. Hier, on se plaignait, tel État était un État réactionnaire, tel État était un État nationaliste, tel État était un État révolutionnaire. Mais aujourd'hui, on dit, même les États nationalistes de droite ne nous suffisent plus. Il nous faut aujourd'hui des micro-États, il faut casser ces États-là. On n'a pas besoin d'État national. Parce que le capitalisme veut tout prendre. Et en fait, c'est une forme de récolonisation qui est mise en route avec les outils de la place. Et cette recolonisation, pour nous, est la base, à l'interne,
se trouve à l'interne, il y a des relais qui se trouvent à l'interne. Alors donc, c'est cette démarche-là que nous avons connue, et donc ceci aidant, il y a eu cette façon de s'attaquer à des États plus forts du tiers-monde. On a fini avec l'Irak. En fait, la Libye est dans la visière. La Libye, l'Algérie, etc. Ça, c'est des pays, pour parler de la sous-région, qu'il fallait avoir avec soi. Et pour avoir un pays comme l'Algérie, il faut avoir le Mali. Il faut toujours attaquer par le maillon le plus faible. Et le maillon le plus faible, dès lors qu'ils ont réussi à casser la Libye, le maillon le plus faible de la chaîne, c'est évidemment le Mali. Et le maillon le plus faible du Mali, il faut commencer par le nord du Mali. Et le nord du Mali est présenté parce qu'il y a deux fers au feu. Il y a la puissance de feu qui va venir, mais avant, elle doit être précédée d'une division des populations, d'une division du peuple. Ça, c'est l'élément idéologique qui doit venir, qui doit précéder la puissance de feu. L'élément idéologique qu'on a trouvé, c'est déjà le nord du Mali est extrêmement riche. Mais ce n'est pas possible, les gens du nord sont complètement abandonnés. Ils sont complètement abandonnés, ils sont pauvres, l'État n'arrive pas à s'occuper d'eux, l'État ne s'occupe pas du tout des Touaregs, des Arabes, des peuplements, des populations, des Sonrailles qui se trouvent au nord du Mali. Vraiment, l'État ne s'en occupe pas. Donc, il faut faire en sorte que l'État malien puisse disparaître, parce que le désert n'est pas là. Alors qu'en toute réalité, avec le fonds de programme d'ajustement structurel et avec la boulimie des classes dirigeantes, on ne peut parler de développement sur aucun territoire malien. On peut parler des pôles de richesse, mais aucun, il n'y a pas un seul cercle à la République du Mali où on peut dire qu'il y a l'eau, l'électricité et les routes. Il n'y en a pas. Il y a certainement un dixième de ces communautés dans ces différents cercles-là. Au Mali, aujourd'hui, sur 15 millions d'habitants, il n'y a pas 2 millions qui ont l'électricité. Il n'y a pas 2 millions de Maliens qui ont l'électricité. Il y a pratiquement 40% de Maliens qui ont l'eau potable. Alors, donc, est-ce qu'on peut parler en ce moment de développement, de pauvreté dans une seule région? Donc, on est allé dans ce sens-là, et ils ont créé des idées, alors qu'en réalité, tout le Mali est riche. On parle d'uranium au nord du Mali, mais l'uranium vers la frontière guinéenne-sénégalaise, dans ces cercles-là, il y a l'uranium. On parle de gaz au nord du Mali, mais il y a le gaz à Kati, à 15 km de Bamako. On parle de pétrole au nord du Mali, oui, il y a le pétrole aussi à Nara. Vers la Mauritanie. Donc ce n'est pas une histoire simplement de richesse de ces pays-là, c'est toutes les richesses de tout le pays qui les intéressent. Mais on commence l'attaque dans une région donnée, la région, le ventre mou de la République. Le ventre mou du Mali, c'est le nord du Mali. Et donc il fallait taper dans le ventre mou du Mali. Et on a vu, on a incité les Touaregs à abandonner la lutte de Kadhafi, les Touaregs qui n'avaient pratiquement pas d'attache avec leur milieu d'origine, qui constituait le gros de l'armée de Kamis Kadhafi. On leur a demandé d'abandonner Kamis Kadhafi, d'abandonner l'armée de Kadhafi, Kadhafi qui s'apprêtait à faire une longue guerre, comme il avait dit, en pensant pouvoir se retirer dans le désert. On a dit, donc il faut casser cette armée-là. Et ces Touaregs ont été endoctrinés par la France, de Sarkozy, pour qu'ils viennent armés bagages, qu'ils rentrent au Mali, et dès qu'ils vont rentrer au Mali, alors on va les aider, on va assurer la couverture aérienne, on va leur donner le matériel qu'il faut, ils vont proclamer l'indépendance de leur territoire, et ils seront comme les Émirats. Ils vont être riches, ils vont avoir tout, parce qu'ils ont tout déjà. Donc ce travail a été fait par la France de Sarkozy, par les puissances impérialistes européennes. Et donc, c'est ce qui a vu la naissance du mouvement national de libération de l'Azawad. C'est un vieux projet, un vieux projet. Et ce projet a été réchauffé. Nous voilà avec un mouvement national de libération qui se crée aux frontières, qui se crée dans le nord du Mali. Et nous avons un régime
complètement irresponsable à l'époque, celui d'Amadou Touré, qui a vu rentrer toutes ces troupes-là avec des armadas et qui n'a rien opposé. Malgré les sollicitations de certains pays, là je dois vous dire, c'est peut-être un secret, mais c'est un secret de Polichinelle, c'est que les autorités algériennes ont attiré l'attention du gouvernement du Mali de Amadou Touré sur le fait que cette rébellion qui se prépare va être mortelle pour son régime et pour le pays. Même Blaise Compaoré a attiré l'attention de Amadou Touré sur la question. Tout de même Blaise Compaoré. Mais on n'a pris aucune mesure. Pourquoi on n'a pris aucune mesure? Parce que le régime d'Amadou Touré, qui avait envie de se perdurer au pouvoir, qui était en fin de mandat et qui ne voulait pas organiser d'élection, qui voulait aller vers un troisième mandat, pensait que ce mouvement de la rébellion qui se dessinait allait être maîtrisé au gré des accords qu'on allait signer à Alger ou ailleurs, qu'on allait signer des accords et puis s'entendre. Et des autorités algériennes ont eu à dire à Amadou Touré, vous vous trompez, monsieur le président. Cette fois-ci, c'est plus grave que vous le pensez. Donc deux agendas se sont retrouvés au Mali. L'agenda des puissances impérialistes qui voulaient affaiblir Kadhafi pour mieux l'avoir et prendre le Mali. Et l'agenda de Amadou Touré qui voulait rester au pouvoir. Alors donc, ces deux agendas se sont retrouvés et un agenda a ensevili l'autre. L'agenda, la France a ensevili l'agenda de Amadou Touré parce que les militaires qu'il a envoyés au front, qui étaient complètement démunis, qui n'avaient absolument rien du tout, qui n'étaient pas habitués à ce genre de guerre, ont été rapidement vaincus par la puissance de feu des mouvements de rébellion. Et ces mouvements de rébellion, d'autres mouvements se sont rapidement constitués pour aller avec le MNLA, parce que, vivant les atrocités du régime en place, c'est la triste réalité que beaucoup de gens n'évoquent pas au Mali et qui ramènent la question sur une histoire de peau, une histoire de couleur, et on nous renvoie dans le vieux projet d'OCRS de la France, qui est une réalité, mais qui n'est pas suffisante, à notre avis, pour expliquer cette irresponsabilité de l'État malien. Plus que ça, on s'est retrouvé dans une situation où l'Algérie aussi a été prise en partie par la presse malienne, par une certaine presse malienne, pour dire que c'est l'Algérie qui est en dessous de tous ces mouvements de rébellion, de révolte au Mali, l'Algérie veut déstabiliser le Mali, etc. Mais c'était aussi ça, l'idéologie des puissances étrangères pour davantage semer la confusion dans les esprits et permettre ainsi à ce que le Mali vienne à s'en prendre à l'Algérie, alors qu'en réalité, l'Algérie était à mille lieues d'une telle réflexion. Parce que déjà, l'Algérie a compris, de ce que nous avons su de certains responsables algériens, en tout cas de nos camarades de gauche, ont compris qu'en réalité, l'Algérie est aussi visée. Que l'Algérie est aussi visée et que la défaite du Mali prépare l'attaque de l'Algérie. Et c'est encore d'actualité. Chers amis de la presse, nous avons fait notre travail, notre devoir, qui était donc d'attirer l'attention de la presse malienne, que c'était un faux combat, que en fait l'Algérie, pour plusieurs raisons, ne pouvait pas aller dans un tel jeu. Simplement, l'Algérie sait qu'elle est aussi un pays convoité par les puissances étrangères. Il le sait. Et Dieu merci, ces positions ont fait du chemin au Mali, et de plus en plus les gens ont compris qu'en réalité, ce qu'on disait de l'Algérie n'était pas réel. Mais ces propos venaient même de certains milieux du pouvoir du président qui a chuté, le président Amadou Touré. C'était aussi sa part de confusion pour dire aux Maliens, vous savez, on a des ennemis partout et on ne peut rien faire contre cette situation, donc on ne peut que subir, qu'accepter, etc. Pourvu que lui puisse continuer à gouverner le pays. Dieu merci, ça n'a pas été le cas. Les militaires et nous nous sommes organisés pour faire partie de ce régime et la réaction française ne s'est pas fait attendre. Un pays qui accusait le président déchu d'être dans le réseau de la drogue,
qui l'accusait d'animer l'insécurité, qui l'accusait de tout. Voilà que subitement la France se lève pour dire que on a fait enfreindre la démocratie, on a quelques jours des élections, sachant bien qu'il n'y aurait pas d'élections. On a quelques jours de l'élection, voilà des militaires qui se lèvent, qui font un coup d'État. Mais la vérité est que ces militaires qui ont fait le coup d'État ont échappé à la France, qui avait d'autres généraux bien préparés, qui devaient faire une révolution de palais et faire passer les positions de la France sur la gestion du nord du Mali. Alors les sous-officiers hommes de rang qu'on envoyait à la boucherie, c'est eux qui ont fait le coup d'État soutenu par des forces et hostile à l'impérialisme que nous sommes. Et ce qui a fait que, tout de suite, la communauté internationale s'est braquée contre nous, s'est braquée contre les militaires. On a mis le Mali sous embargo, prétextant les dispositions de la CEDEAO. La CEDEAO n'a, dans aucune de ses dispositions, un embargo à mener sur un pays. Aucune de ses dispositions légales. Nous l'avons attaqué devant la cour de la CEDEAO. Mais évidemment, une cour sécrétée par des chefs d'État ne peut pas condamner ces mêmes chefs d'État, même si nous avons eu dans les coulisses des félicitations de la part du jury et de tous les avocats qui étaient de passage ici pour avoir encore une fois et lever un coin de voile sur l'attitude de nos chefs d'État. Alors donc, embargo sur le Mali, préparation d'intervention militaire au Mali, les négociations les plus intenses ont commencé pour faire accepter cela à l'Algérie, pour faire accepter cela à certaines autorités maliennes qui étaient déjà en fait préparées pour ça. Nous avons tenu la rue pendant plusieurs mois pour nous opposer à cette intervention française, mais hélas, la France a réussi, par l'intermédiaire de certains mouvements rebelles, ils ont réussi à les pousser à faire l'attaque de la ville stratégique de Mopti et prétexter de cette attaque pour dire que les djihadistes allaient prendre Bamako, les djihadistes allaient les attendre. On dirait que les djihadistes étaient partout déjà, sur toute l'étendue du territoire national. C'est absolument faux. Car ceux qui ont attaqué Kona se sont repliés immédiatement après l'attaque pour permettre à la France de descendre. Et ils sont descendus, ils sont venus, ils sont là. Ils sont là. Ce que le président Modibo Keïta leur a refusé en 61, c'est-à-dire l'installation de bases militaires au Mali, ils l'ont obtenu. Ils l'ont obtenu. L'armée malienne, tout quiconque vous dira que l'armée malienne se trouve à Testalit, se trouve dans la région du nord du Mali, à part Gao et Tombouctou, l'armée malienne est confinée. Elle ne sait même pas ce qui se passe dans le Sahara. Toutes ces opérations d'exploration que la France est en train de faire aujourd'hui au Mali, l'armée malienne n'est pas au courant parce qu'elle est cantonnée. Elle est cantonnée dans un espace pratiquement sous contrôle. Donc, la France, après Serval, a installé Barkhane. Cette opération Barkhane, de notre point de vue, c'est une menace pour l'Algérie, pour le Mali, pour le Niger, pour le Burkina Faso. Un de leurs soutiens vient de tomber au Burkina Faso, Blaise Compaoré, qui a essayé de reprendre le pouvoir par l'intermédiaire de son ancien aide-de-camp, Gilbert Diendéré. Dieu merci, le peuple burkinabé qu'il faut saluer ici a empêché ce coup d'État, a bloqué, et la flamme révolutionnaire de Thomas Sankara, nationaliste et patriotique de Thomas Sankara, est en train de faire cours aujourd'hui au Burkina, pourvu que cela dure, parce que cela sera aussi un facteur d'atténuation de l'agressivité impérialiste dans ces différents pays-là. Nous avons soutenu l'échec de ce coup d'État, soutenu le peuple burkinabé, parce que aussi nous savions qu'une fois Diendéré au pouvoir au Burkina Faso, c'est la quintessence des services secrets français et américains qui étaient au pouvoir, qui resteraient au pouvoir au Burkina Faso. Alors donc, voilà la situation telle qu'elle se présente en République du Mali. Et nous sommes dans une situation extrêmement complexe, difficile, et un pays occupé par des puissances étrangères. Et le dialogue que nous devons instituer entre nous, Maliens, se fait dans une espèce de jeu de cache-cache. Un accord a été signé ici même à Alger. Enfin, les débats ont commencé ici en Alger, un accord a été signé. Et l'accord, on demande l'application de l'accord. Notre parti a dit
qu'on n'est pas d'accord avec cet accord, mais nous ne ferons aucune manifestation contre cet accord. Parce que déjà, nous arrivons à nous asseoir et à se parler, c'est déjà important. Et même au niveau de la rébellion, parce que nous savions qu'un accord allait être signé, mais c'était un accord qui n'allait convenir à personne. Il faut s'y accommoder. Ça vous paraît bizarre de parler de cette manière-là, mais la réalité est que si on appliquait cet accord, comme ça a été dit, il faut craindre que le Sud aussi ne se soulève. Et il se trouve que, Dieu merci, dans les rangs des mouvements de la rébellion, il y a des gens qui ont conscience de cet enjeu-là. Alors donc ceux qui ont conscience de cet enjeu et qui ne demandent pas la justice que pour le Nord, qui ne demandent pas la paix que pour le Nord, qui demandent la paix et la justice pour l'ensemble du territoire national, notre parti est en train de faire un travail pour fédérer ces forces-là. Pour fédérer ces forces-là et rendre bien de partis conflictuels de l'accord caduc. Et c'est pour cette raison, si jamais nous travaillons à manifester contre cet accord, nous allons en rajouter à la confusion, confusion recherchée par la France et par des milieux qui les soutiennent en République du Mali. Voilà notre position par rapport à cette question de l'accord, qui est fortement critiquée par certaines personnes qui sont pour nous sur des bases purement et simplement régionalistes, mais qui reprochent aux autres d'être régionalistes, qui sont sur des bases racistes et qui reprochent en même temps aux autres d'être racistes. Nous avons à observer la situation avec beaucoup, beaucoup de lucidité. Beaucoup de lucidité parce que le Mali, entre nous Maliens, on se regarde à travers un prisme. Image déformée. Le Touareg, l'Arabe, le Sonray qui pense que tout le développement du Mali a été fait dans le Sud. Les gens du Sud qui pensent qu'au Nord, ils sont des paresseux, ils ne travaillent pas, ils payent très peu d'impôts. Et tous les fonds qui viennent de l'extérieur vont là-bas. Alors qu'en réalité, il est aussi pauvre, le paysan, l'ouvrier du Nord, que le paysan et l'ouvrier du Sud. Ils sont aussi pauvres, au même degré de pauvreté. Et donc, si nous ne faisons pas un travail de sensibilisation et d'information pour qu'on puisse véritablement se comprendre et qu'on reconstruise un destin commun, alors nous risquons de faire le jeu, la belle, aux puissances étrangères et aux forces qui tirent des miettes, même de cette opération de l'aménagement et des Balkans. Parce que nous avons des gens qui s'enrichissent aujourd'hui de la présence de ces forces-là. Et l'armée malienne n'est pas une armée qu'on est en train de reconstruire. De toute façon, ça a tout le temps été une armée utilisée par les réactionnaires. Or, le Mali a besoin aussi aujourd'hui d'une nouvelle armée. On a besoin d'une nouvelle armée qui soit capable de fédérer notre pays, qui soit le creuset de l'unité nationale et la garante de notre souveraineté, de notre indépendance. C'est de cette armée dont nous avons besoin. Et cette armée, nous ne l'avons pas. Et c'est pour cette raison qu'il y a beaucoup de dispositions qui sont dans ces accords-là. Quand on essaie de les appliquer, ça ne donne pas la réponse qu'il faut, que le peuple malien au nord, au sud, à l'est, à l'ouest, attend d'un régime. Nous avons besoin de reconstruire un État national. C'est ça notre vision, et c'est ça, à notre avis, l'étape de notre lutte combat aujourd'hui. Et notre présence ici, et nos relations avec le Parti des travailleurs, c'est de dire simplement que pour nous, et la lutte de l'impérialisme est une lutte mondiale. La lutte de libération aussi doit être une lutte mondiale. Et les forces de la sous-région ouest africaine doivent se mettre ensemble pour sauver l'essentiel. Être ensemble dans un combat anti-impérialiste. Comme l'ont su faire à leur époque le président Modibo Keïta et le président Ben Bella, en qui je rends hommage. Je leur rends hommage parce qu'ils ont su donner une histoire, un contour. Les deux hommes sont la symbolique de nos peuples. C'est tellement plus de combattants que ces deux, mais le rôle de la personnalité politique dans l'histoire est tel qu'il faut rendre hommage à ceux qui, à un moment donné, constituent la quintessence de cette lutte-là. Et je vous le dis, nous avons applaudi à l'arrivée de Bouteflika, je ne rentre pas dans les questions algériennes, mais nous avons beaucoup applaudi à l'arrivée de Bouteflika, parce que pour nous, c'est l'incarnation de cette d'une génération de nationalistes dont il faut approfondir le combat, dans le sens de nos différents peuples. Et c'est pour cette raison que nous disons, vous êtes un des rares pays, en tout cas dans la sous-région africaine, le seul pays, nous l'avons dit lors d'une conférence de presse au Mali, qui encore
fait preuve d'indépendance et de souveraineté. Gageons que cela s'approfondisse, gageons que cela dure, mais mettez cela aussi à la disposition des peuples, des forces politiques africaines qui veulent avancer. Alors donc, je suis en train de parler comme si j'étais une conférence de débat. Ce n'est pas une conférence de débat, c'est une conférence de presse. Alors donc, je m'arrête là en vous disant que voilà l'orientation générale, la quintessence de ce que je veux livrer au peuple algérien, à nos camarades du Parti des Travailleurs, avec lesquels nous avons certainement beaucoup de discussions à faire sur beaucoup de points pour rapprocher les points de vue et nos points de vue et avancer pour le bonheur de nos peuples. Je vous remercie. Alors bonjour, alors première question, comment vous qualifiez exactement les accords qui s'est organisé en Algérie entre les Maliens? Est-ce qu'on peut dire que ces accords ont échoué ou bien la réussite? La deuxième question, comme vous le savez, l'intervention française au nord du Mali a été forte à travers l'espace aérien algérien. Alors, quel est votre commentaire? Une autre question? Comment voyez-vous la scène politique et la scène marathonienne? Comment voyez-vous la scène politique et la scène spirituelle après la signature du processus de la paix entre les forces politiques maliennes? Comment voyez-vous le processus politique et sécuritaire après la signature de l'accord d'Alger? L'accord entre les forces politiques, parce qu'ici il a été présenté, comment dirais-je, très positivement et longuement, il a été abordé par tous les aspects. D'autres questions? Les journalistes cachés derrière les caméras? Non? Kéber, non? Si? C'est la liberté. Kéber. Il y a certains pays qui accusent quand même certains mouvements au nord du Mali d'être manipulés, je pense notamment au Mujao. Notamment? Le Mujao. Ah, le Mujao, oui. Qui est manipulé par le Maroc. Est-ce que c'est fondé ces accusations de la manipulation de certains groupes au nord du Mali? Par le Maroc. Est-ce que, c'est confirmé qu'il y a que certains groupes comme le Mujao sont manipulés par le Maroc, comme cela est rapporté. Ça, c'est le journal Liberté. Il y a une autre question? Oui. Si dans la continuité de la question de mon confrère par rapport à... Quel journal, quel organe? Par rapport à Alger, l'espace aérien et tout, est-ce que c'est la loi de réserve qui vous a poussé à ne pas citer Alger du tout par rapport à l'espace aérien? Et il y a une autre question pour vous, je peux mettre un mot. Si c'est dans le même ordre d'idée. Non, c'est autre chose. C'est par rapport à... Je ne veux pas mettre dans la gêne nos invités, vous comprenez? Il a dit, je n'interfère pas dans les affaires algériennes. Ah. Donc ça, c'est affaire... Non, une question pour vous autre sur le Zaïre. Justement, c'est pour ne pas le mettre lui dans la gêne. Bien sûr que moi, je peux répondre après à vos questions. Oui, sinon... Bon, l'accord a-t-il échoué? Non, moi, je ne peux pas parler d'échec de l'accord. Parce que toutes les deux parties, le gouvernement aussi bien que le mouvement de la rébellion, chacun à un moment donné... et à jouer au chat et à la souris, mais essentiellement le gouvernement malien quand même. Mais avec la création des milices de gauche à droite, parce que pour comprendre cette situation, il faut savoir que la gestion de la crise du Nord a tout le temps été, depuis le régime de Alpha Condé, on a utilisé deux méthodes. La première méthode, c'est de pouvoir prendre des gens dans le moment de la rébellion pour les retourner contre les autres. La deuxième, c'est de créer des mouvements contre les communautés les unes contre les communautés. On a vu la création du mouvement Gandakoui, et en même temps, Yada Gali, qui est le principal chef à l'époque du MPA, a été instrumentalisé contre le FPLA, contre le LARLA, contre tous les autres mouvements. C'est une stratégie que nous avons toujours, nous, recusée et rejetée. Donc,
Récemment, malgré la signature de l'accord, il y a eu des gens qui ont poussé dans cette direction-là, à la création du GATIA, à la création d'autres mouvements, pour construire ce qu'ils ont appelé la plateforme. Parce que chaque fois quand c'est question, quand il y a des mouvements de cette nature-là, chacun vient avec des revendications. Et chacun croit qu'il faut tirer un coup de feu ici, deux coups de feu par là, pour être tenu compte dans les négociations. Ça aussi, c'est une donnée extrêmement importante qu'il faut comprendre. Nous, nous avons rejeté cela aussi. Et il se trouve que dans le milieu du pouvoir, on pousse à ça. On pousse à ça. Nous avons combattu cette façon de travailler. Nous avons dit, vous avez signé les accords, il faut aller vers l'application des accords, il faut discuter avec les deux parties, les parties véritablement qui étaient en guerre. Mais pas de crier chaque fois des mouvements. Ça donne l'impression que le gouvernement ne veut pas résoudre la question. Donc ça, ça a été, et Dieu merci, aujourd'hui, ils ont chacun a mis de l'eau dans son vin, parce que justement, les mouvements qui ont été créés de cette manière-là ont subi un véritable échec face au HUA. À l'époque, nous avons dû appeler à discuter avec le HUA. Et maintenant, le HUA, le Haut Conseil de l'Unité de l'Azawad, vous savez, il y avait d'abord le MNLA. Quand le MNLA est rentré à Kidal, il y a eu les autres, il y a Dagali et les autres là qui sont constitués en sardine. En sachant évidemment que le mouvement MNLA était un mouvement français. Donc Ansarine s'est constitué et a récupéré tous les espaces qui ont été occupés par le MNLA. Mais il se trouve que ce n'est pas l'armée malienne qui a brûlé les drapeaux séparatistes, c'est Ansarine qui l'a fait. Et qui a dit, bon nous sommes des religieux, nous ne voulons pas de la partition du Mali. Alors c'est pourquoi nous avons dit à l'époque que ceux qui disent nous ne voulons pas de la partition du Mali, nous pouvons discuter avec eux. Que ce soit des mères maliens, qu'ils aient des cornes, qu'ils aient un œil, ce n'est pas l'important. L'important, c'est qu'ils sont des Maliens. Et du cyclone, je vais parler. Alors nous avons dit, nous voulons discuter avec les Maliens. Mais ceux qui sont venus en disant, on va diviser le pays, parce que la France est derrière, il n'y a qu'à les combattre. Mais à l'époque, on n'a pas été entendu. Alors donc, maintenant, l'accord, le gouvernement a fait ce petit jeu. Et en sardine, c'était le HUA que je devais expliquer, excusez-moi. Donc en sardine, lorsqu'il y a eu les attaques de Kona par Ansardine, par Yadagali, alors donc tout le monde était meurtri par cette situation. Automatiquement, les Français ont dit, bon, Ansardine, si vous, qui s'est démarqué de l'attaque, évidemment ils sont démarqués de Yadagali, alors si vous voulez être de commerce agréable, changez de nom. Et c'était transformé de Ansardine, c'est transformé en mouvement islamique de la Zawad. On ne veut pas entendre parler surtout d'islamisme. Ah, ils se sont transformés maintenant au Conseil pour l'unité de l'Azawad. Ce sont les mêmes. Donc, ils ont cessé, à partir du nom, d'être des djihadistes. On les a affaiblis, taxés à un moment donné des djihadistes, alors qu'en réalité, les djihadistes, il faut les chercher ailleurs. Alors, en même temps, ils sont transformés en HUA, donc ils sont devenus accessibles. C'est ça, le HUA. Et donc, le HUA a donné fait des deux convenus au GATIA. Le GATIA, c'est le groupe armé, le groupe d'autodéfense, Touareg, Imrat et Alliés. Mais comment est-ce qu'un État peut accepter la création d'un groupe armé d'autodéfense d'une communauté dans laquelle il y a une sous-communauté qui veut aller en guerre contre une autre sous-communauté, Imrat contre Ifras? On a soutenu de tels mouvements. Alors donc, ils ont réglé leur compte. Le HUA a réglé ses comptes avec le GATIA. Ils se sont calmés. Maintenant, les mouvements sont en train de se mettre ensemble. Je crois que ça facilite la discussion autour de l'accord. Alors donc, parce que dans ce cas, le gouvernement malien sera obligé de prendre ses responsabilités. Mais nous, en ce qui nous concerne, on ne peut pas parler d'échec de l'accord. Parce qu'un des points importants de l'accord avec auquel nous souscrivons, c'est la sécurité et le retour des personnes, des réfugiés. Parce que si les personnes réfugiées ne retournent pas, ça va être grave, parce que ça va être un réservoir de guerriers, manipulable par tout le monde. Ils sont plus de 100 000 personnes, au moins 115 000 en Mauritanie. On ne connaît pas le nombre en Algérie, au Burkina Faso, ils sont au Niger. 25 000 à un moment donné. Donc on n'a pas moins de 120 000 ou 150 000 personnes qui sont dehors. Sans parler de ceux qui ne sont pas
dans leur terroir et qui sont à l'intérieur du Mali, qui sont à Bamako, dans les grandes villes, etc. Un des points des accords qui nous permet nous aussi de même décrire cet accord-là, c'est qu'il faut qu'il y ait la sécurité, que ceci revienne, que le débat revienne. C'est ça que nous recherchons. Donc on ne peut pas parler d'échec de l'accord puisqu'il n'est pas encore appliqué. Mais vous savez, l'Algérie, je ne cherche pas à couvrir un pays, ce n'est pas dans mon langage. Hein. Mais honnêtement, dans la gestion de la crise du Mali, moi je tire le chapeau à l'Algérie. Honnêtement. Nulle était l'Algérie avec ses prises de position pour dire qu'on ne veut pas d'un État à nos frontières, d'un État Touareg à nos frontières, qu'on ne veut pas de la partition du Mali, ni en fédération, ni en autonomie. Ni était le veto de l'Algérie, le Mali serait aujourd'hui en lambeaux. Franchement, honnêtement, quel que soit tout ce qu'on peut rapprocher, c'est vous qui connaissez votre régime, c'est vous qui connaissez vos réalités, mais la réalité est que la position de l'Algérie par rapport au Mali, sur cette question-là, ça nous a satisfait. Et ça nous a satisfait plus que celle du Burkina Faso. Ça nous a satisfait plus que celle du Maroc. Nous, personnellement. Parce que, et je ne peux pas dire que le Maroc manipule, qu'il ne manipule pas. Mais ce qui se passe, c'est que, vous savez, le Maroc, c'est le Sahara occidental, le Sahara occidental. Tout se joue Sahara occidental. Et quand on parle Sahara occidental, on parle de Sahara occidental, on parle de l'Algérie. Donc, on pose le problème Sahara occidental, Algérie-Maroc, Algérie-Maroc. Ah, donc, on veut voir la crise du Sahara malien de la même manière que le Sahara, en disant, oui, vous avez votre Sahara, voilà votre Sahara qui est en train de vous échapper, vous aussi faites fausse commune avec nous pour que chacun réclame son Sahara. Ça, c'est pas notre vision, mais cette vision, pendant longtemps, a fait son chemin au Mali. À telle enseigne que des autorités sont allées dans cette direction pour vouloir accuser l'Algérie d'être en dessous de cette situation-là pour pouvoir faire éclater le Mali. Je vous dis une chose, même si l'Algérie ne le fait pas pour le Mali, elle le fait pour elle-même. C'est-à-dire, si un État pro-impérialiste français s'installe aux frontières de l'Algérie, alors bonjour les dégâts. Bonjour les dégâts pour l'Algérie. Ne serait-ce que pour ça. Elle n'a pas d'autre choix. Maintenant, dire que l'espace aérien a été utilisé, etc., vraiment, moi, je n'ai pas la preuve que l'Algérie est sérieuse sur l'Algérie aérienne. Mais une chose est claire, c'est que tous les Maliens, excepté nous autres, étaient pour une intervention étrangère pour mettre fin à cette situation. Nous, on ne le croyait pas, on ne le croit pas toujours. Dieu merci, aujourd'hui, beaucoup de Maliens disent, c'est vous qui avez raison. Mais il y a des gens qui disent, vous avez raison, mais ils ne tirent pas les conséquences de cette raison. Parce que cette raison voulait dire que nous devons nous parler entre Maliens et qu'il y avait cette possibilité. Beaucoup de gens pensaient qu'on ne pouvait pas quitter Bamako pour aller à Kidal. Pensez que le Mali est coupé en deux. J'ai toujours dit aux gens, le Mali n'est pas coupé en deux. C'est l'administration malienne, pourrie, qui n'existe plus dans une zone, qui est malheureusement occupée par des gens qui ne sont pas plus brillants que l'administration malienne. Parce que l'écart quittait tous les jours Bamako jusqu'à Kidal, pendant toute cette période dite d'occupation. L'écart quittait Kidal pour venir à Bamako. Gao Bamako. Donc il y avait un problème, il y a un problème réel d'État. Et qu'il faut régler. C'est à cela qu'on était rendus, nous, dans cette situation. Là, je dis, à l'époque, si l'Algérie a prêté ça, ça relève du saut des confidentialités, que je n'ai pas pour l'instant, en tout cas. Mais beaucoup de Maliens battraient des deux mains pour cette attitude de l'Algérie. Parce que, pour ceux qui voulaient surtout que ce mouvement soit cassé. Mais l'aviation française, ils ont très peu joué dans cette affaire. On a trop grossi l'intervention française dans cette affaire aussi. Hein. On a trop grossi l'intervention française parce que Kona a été libéré par l'armée malienne. L'aviation française, ils sont entrés à Kona le mercredi et ils sont ressortis. Mais ceux qui sont restés là-dedans, là-bas, ont eu affaire avec l'armée malienne. Mercredi, ils sont rentrés. Mercredi, jeudi, vendredi, ils avaient comme objectif de venir prier. D'après ce qui a été dit, leur objectif, c'était d'aller prier à Mopti le vendredi. Ils sont restés mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Ce n'est que le samedi, tôt le matin, que l'aviation française est rentrée en jeu. Et on a demandé en ce moment aux militaires maliens de quitter Kona et de permettre à l'aviation française de faire des bombardements. L'aviation malienne avait déjà fait son bombardement. Et une bonne partie des djihadistes, soi-disant, étaient déjà retournés
Parce que leur intention, ce n'était pas d'aller à Mopti. Leur intention, c'était de permettre à ce que l'arsenal militaire français qui était basé au Burkina Faso descende à la République du Mali, que la France prenne pied au Mali. C'était les astuces dans ce sens-là. Bon, donc je ne sais vraiment pas. Et je crois que les avions sont partis du Burkina Faso, qui est plus proche de la zone. Bon, maintenant, à parler je ne sais pas, je ne peux pas dire plus que ça, et je ne suis pas en train de couvrir l'Algérie non plus. Voyez-vous le processus, comment voyez-vous le processus sécuritaire et dans la zone, et politique dans la zone? C'est un bourbier, hein. C'est vraiment un bourbier. Gageons que c'est-à-dire que c'est une situation, il est difficile de se prononcer de façon absolue. Parce que c'est très changeant. Parce que les acteurs en jeu ont aussi des caractères changeants. Et il est difficile de jeter la pierre que sur le mouvement de la rébellion. Il y a trop d'enjeux. Trop d'enjeux. Et je vais vous dire deux ou trois choses et je m'arrête là, comme ça vous allez réfléchir vous-même sur la question. Quand il y a eu l'accord a été signé, le jour de la signature de l'accord, j'ai approché. Il y a un monsieur qui m'a apostrophé. Il m'a dit, vous ne me reconnaissez pas, on était à Mopti, dans le mouvement Gandakoï, quand vous êtes venu nous rendre visite. Je lui ai dit, ah, c'est bien. Je lui ai dit, on vient de signer l'accord. Maintenant, c'est un certain Ibrahim Touré, il est son rail. Il a dit, oui, on est content, on a signé l'accord. Je lui ai dit, bon, vous avez signé l'accord, vous savez, cette histoire-là, ce n'est pas tellement ma tasse à thé, mais si toi et moi, on peut parler, si tout le monde, on peut parler, pour décider de construire un destin commun, je crois que ça aurait servi à quelque chose. Il a dit non. L'accord doit être appliqué à la lettre, à l'esprit et à la lettre. Je lui ai dit, ah bon? J'ai pris ma première douche froide. Et il a dit, il faut qu'on discute, mais ça, on ne transverse pas. Sinon, c'est la communauté internationale qui va être garante de cela. Je lui ai dit, j'aurais mieux aimé que ce soit nos peuples qui soient garants de quoi que ce soit. Je parle. Le président avait invité tout le monde à venir faire la rupture du jeûne, je m'en vais. Et celui qui a signé l'accord, Sidat, un arabe, il m'appelle parce que mon parti avait écrit au mouvement de la rébellion pour leur demander, à la CEMA, pour dire qu'il faut qu'on parle politiquement. Mieux vaut des discussions politiques que militaires. Donc il m'apostrophe, je ne voulais vraiment pas lui approcher après avoir entendu ce discours-là. Il m'a dit, comment ça va? C'est moi qui ai signé votre lettre de réponse, accordant la rencontre. Il a dit, vous savez, ce que votre parti est en train de faire, c'est ça qui compte pour le Mali de demain. C'est-à-dire qu'on se rencontre et qu'on parle. Il dit, par exemple, vous, Maliko, vous n'avez que 2000 francs CFA. Vous pouvez que mobiliser 2000 francs CFA. Moi, je vous demande de me donner 1 million de francs CFA. Je sais que vous n'avez pas 1 million. Vous savez que vous n'avez que 2000 francs. Mais vous signez quand même pour dire oui, je vais vous donner le 1 million. Qui trompe qui? Il me dit, c'est ça d'accord. Je lui serré la main, je lui dis, bon, on s'est donc compris. Des esprits comme ça existent. Et à mon avis, ce sont des esprits comme ça qui seront l'espoir. Mais je discute l'autre jour avec un autre rebelle, qui est du MNLA, qui n'est ni tamashek ni arabe. Je discute avec lui, il dit, non, les accords, il faut appliquer les accords. Et il était dans le même mouvement étudiant que moi. Et j'étais son chef dans le mouvement étudiant. Et je lui ai dit, mais qu'est-ce que tu me racontes? Quand dans notre cahier de doléances, il dit, non, mais le Mali, c'est pas possible, le Nord, on a été abandonné. Le même discours qu'on a toujours l'habitude d'entendre. Je lui ai dit, mais quand tu étais derrière moi dans le mouvement étudiant en 90, prends notre plateforme de revendication. Qu'est-ce qu'on avait dit là-dedans? Des cantines scolaires au nord du Mali. On a pris des revendications qui étaient à contradiction avec ce que l'agissement structurel avait proposé pour le nord du Mali. Est-ce que je suis du nord? Il a dit non. J'ai dit, mais pourquoi tu t'acharnes? Tu sais bien ce qui se passe dans le reste du Mali. On a discuté longtemps, mais il s'est ressaisi. J'ai dit, bon, si l'accord nous permet de parler comme ça, j'aurai des militants dans tes rangs qui ne sont pas d'accord avec toi. Et tu auras des gens dans nos rangs qui sont d'accord avec toi, mais le plus de force va déterminer qui aura raison.
Il dit, c'est comme ça que je vois. Vous voyez un peu cette image-là, vous aurez compris un peu notre compréhension de la chose. Le Moujao et le Maroc. C'est vrai, il y a des gens du Menela, il y a des gens de Moujao qui ont fait des rencontres au Maroc. Le roi du Maroc a même soutenu financièrement certains responsables de la rébellion et du Menela. Bon, le principal responsable du Menela, ça fait beaucoup de bruit, il allait prier avec lui à la mosquée, ça fait beaucoup de bruit au Mali. Ça s'est passé. Et moi je pense que, est-ce que c'est une manipulation? En tout cas, c'est un soutien visible. À l'époque, nous l'avons condamné. Nous l'avons condamné, nous avons été les seuls partis à condamner cela. Et à l'époque aussi, beaucoup de gens disaient, oui, bon, écoutez, l'Algérie avec tel ou tel mouvement de la rébellion, avec en Sardine. L'Algérie avec un certain, l'Algérie avec tel mouvement. L'Algérie fait ceci, l'Algérie fait cela. Donc, mieux vaut aller avec le Maroc pour qu'avec le Maroc, on puisse avoir le soutien des États-Unis, pour qu'avec le soutien des États-Unis, on fasse une base. Et qu'est-ce qui est derrière cette base-là? Il faut massacrer les Touaregs. Voilà les visions aussi qui ont circulé longtemps, qui ont fait les choux gras d'une certaine presse. Presse contrôlée par des milieux franchement fascistes, par des milieux qui sont alliés aussi avec l'impérialisme français qui a besoin de la confusion pour qu'on en arrive à une distinction, à diviser les deux pays. Vous avez entendu l'autre jour les différentes communautés. Vous avez entendu l'autre jour la France, et il y a une rencontre qui s'est faite là-dessus. On va ramasser de l'argent pour aller pour le développement des régions du Nord. Vous voyez des discours comme ça. Donc, et c'était à l'époque où l'État malien aussi s'était pratiquement déporté au Maroc. Nous avons été ceux-là qui ont des conférences de presse. Et pourtant, nous avons de très bons amis au Maroc. Mais des conférences de presse pour dire que non, ça, non. Mais nous avons toujours compris cette position marocaine comme étant un élément, la recherche d'alliés pour la problématique de la question du Polisario. Pour gérer cette question, il faut avoir des alliés dans ce sens-là. C'est comme ça que nous avons compris, personnellement, la position marocaine. Nous disons, cette position-là, elle n'est pas une recette que nous devons accepter avec l'humanité. Dieu merci, aujourd'hui, beaucoup de gens ont compris ce test, cela aussi. Et nous continuons ce combat. Alors, ça peut paraître une manipulation, ça peut être tout ce que vous voulez, mais c'est comme ça les faits, comment les choses se sont passées et quels sont les effets recherchés. Donc, pour nous, l'Algérie, nous l'avons dit, est le partenaire stratégique de la République du Mali dans la résolution de cette question. Et si elle avait eu un comportement, moi qui me donnais la nausée, je ne serais pas là. Ça, je ne serais pas là. Je ne serais pas là, comme on m'a privé des visas dans toute l'Europe, à cause de la France. Ben, je ne serais pas là. Mais je suis là parce que je suis convaincu et j'ai vu à l'épreuve le comportement que l'Algérie a eu vis-à-vis donc de la crise. L'Algérie a intérêt à continuer comme ça. Nous aussi, on a intérêt à préserver nos relations, à continuer à aller au-delà de cette situation pour penser plus profond que tout ça. Dans tout ce que j'appelle la lutte anti. L'autre question a trait aussi à la même question sur l'espace aérien, etc. Je crois que c'est ce que je peux dire sur la question. Le docteur Omar, صحافة الجزائرية مهتمة كثيرا كثيرا بمالي لأنه كاين وعي وطني بأنه المصير مشترك وتغطي الصحافة الجزائرية وأحيانا حتى في ظروف خطيرة كاين مام صحفيين وبل حتى صحفيات اللي راحوا يتنقلوا العين المكان باش يجيبوا المعطيات اللي تكون أكيدة وبالتالي كان من المهم جدا أنه يتم هذا اللقاء وهو بدوره كان يعني اقترح وبقوة انه نعمل نفس الشيء في باماكو انه الماليين يسمعوا صوت من الجزائر اللي ماهوش في الحكومة
صوت مستقل ولكن عنده مواقف وطنية وسيادية ويدافع على كيانات الأمم ويدافع على مالي وسيادتها ضد كل التدخلات والعدوان الخارجي حتى يتمكن الشعب المالي من تقرير مصيره بكل سيادة وهو اللي يحدد طبيعة المؤسسات وطبيعة السياسات ويستغل الثروات لأنه متفقين أنه نهب ثروات الشعوب من قبل القوى الإمبريالية وبواسطة المديونية الخارجية القاتلة بالنسبة لمعظم البلدان الإفريقية هي المتسببات الأساسية في الحروب المزعومة إثنية والمزعومة طائفية بالإضافة إلى التلاعبات تاع الجواسيس والمنظمات الغير حكومية ومختلف الأطراف الغامضة اللي تحب تسبح في المياه العاكرة لأنها تخدم مصالح نفس الإمبرياليات ونفس الشركات المتعددة الجنسية. أكيد أنه راح نواصل نحن نقاشنا لحتى نتوصل إلى يعني خطة عمل ما هي المبادرات على المستوى القاري وعلى المستوى العمل الثنائي وأكيد أن الإعلام الجزائري راح يوضع في الصورة يعني في كل مرة لأنه أي مبادرة اللي راح نتفق عليها إن كانت قارية الجميع يعلم أنه المكان الوحيد وين يمكن أن تنعقد هي الجزائر حاليا ما زلنا في ظرف اللي يسمح لنا أننا نحتضن لقاءات ومبادرات تكون قارية إقليمية أو دولية لأنه بكل هذه المجهودات نحن نتطلع نحو عودة السلم والأمان وعودة كل اللاجئين فعلا الماليين لديارهم لحتى تتوفر الشروط باش تعود الحياة السياسية العادية وظروف المعيشة العادية اللي تسمح لمالي باش يستعيد مكانته اللي كانت في السابق ويستعيد العافية نتاعه كاملة وينطلق في عملية إعادة الإعمار وإحنا مرينا من هكذا ظروف ولا نريد أبدا أن تتكرر في بلادنا وفعلا سلامة الجزائر من سلامة مالي ومثل ما قال الدكتور عمر أكيد أنه الدولة الجزائرية إذا ما قامتش بهذه المساعي من أجل مالي فهي مجبرة تقوم بها من أجل ذاتها من أجل تكامل الجزائر لأننا نعرف أننا مستهدفين وأنا ذكرت وحكيت له أنه سفير فرنسا السابق جازرني عشية العدوان على مالي وتناقشنا بحدة وزلقت له قال لي يجب أنكم تخافوا على أنفسكم لأن شمال مالي هو مثل جنوب الجزائر وأنا نخليكم تتصوروا ردة الفعل والأجوبة اللي تلقاها وبعد ذلك يعني قريب يعتذر لأنه خلاص خرج من جلده لأنه كنت نقول له واش دخلكم في مالي هل معقول أنه المستعمر السابق يجي بابيك لي غرو سابو كيما هاك ويتدخل في المستعمرة السابقة وإحنا عارفين أنه مش الشعب المالي اللي غادكم ولا اللي انتم مهتمين به إنما مصالحكم إنما ثروات إنما التواجد العسكري وعلى إثر هذا اللي يعني تملكوا الغضب وهو كان شبه تهديد لما يقول لي شمال مالي هو كما جنوب الجزائر قال يعني يستعدوا لنفس السيناريو فالجواب كان هذا لا يمكن هذا مستحيل إطلاقا لن يحدث هذا في الجزائر ولن تتمكنوا لا من العودة ولا من ممارسة أي هيمنة علينا. أحيل الكلمة لدكتور عمر حتى يتوجه بكلمة أخيرة. Merci beaucoup, camarade. هو الدري مو c'est vraiment pour remercier la presse d'avoir été patiente à nous écouter. Le dernier mot, c'est que je venais juste à cette conférence quand j'ai rencontré les députés de Djibouti. Il y a eu une discussion entre l'un d'entre eux et moi. Il m'a dit
franchement, nos pays, il faut que nous soyons plus intelligents pour que les Français nous comprennent mieux et que nous puissions nous comprendre avec les Français, parce qu'on ne peut rien faire sans eux. Et si on n'est pas très prudent aussi, on ne peut pas gérer nos pays parce qu'on est arriéré, etc. Des discours comme ça de la part d'un député. Je l'ai dit, le temps que tu mets pour te comprendre avec les Français, j'essaie de mettre le même temps, sinon le temps double pour me comprendre avec mes frères africains. Et je dis, je vais vous dire une chose, je répète un professeur ivoirien qui a dit ceci. Nous sommes les seuls au monde, nous Africains, à croire que ceux qui nous ont colonisés vont nous apporter le bonheur. C'est un leurre. Ils ont eu tout le temps pour nous donner le bonheur, mais ils nous ont servi que malheur. Donc il nous appartient franchement, au-delà de nos visions, de comprendre que l'heure est grave pour l'Afrique et que nous devons retrousser nos manches pour fouiller dans certaines valeurs que nous avons, que nos pères et nos grands-pères ont défendues dans le temps, les défendre, les ressortir pour cultiver une autre vision qui tienne compte de la situation actuelle du monde. Nous pouvons réussir si nous nous mettons ensemble. Nous pouvons réussir la lutte anti-impérialiste. Nous avons des dictateurs. À nous de nous occuper de nos dictateurs, pas à quelqu'un d'autre de venir nous débarrasser de nos dictateurs. Nous sommes des peuples matures. D'ailleurs, ils ne sont dictateurs que par leur fait à eux. Ou ils sont indéboulonnables que par leur fait à eux. Mais le jour où ils ne veulent plus d'eux, ils se servent de nos luttes pour s'en débarrasser et continuer leur système. C'est ce que nous devons déjouer. Et nous comptons beaucoup sur la presse pour aider à comprendre, à savoir saisir la contradiction principale le moment donné et aller dans ce sens-là. Le reste, on va régler entre nous, Africains. Je vous remercie encore une fois. Merci au Parti des Travailleurs. Merci à la camarade Bizanoun et merci Youssef. Merci à tout le monde. Bonne journée. Merci.